Því sami hópurinn og er sem mest að tala hatursorðræðu er að trillast yfir í að það sé að vera að stunda hatursorðræðu gegn hópum en þeim finnst ekkert að því að ráðast á einstakling Nókala. Að allur múgurinn ráðist sko, ef þú myndið einhvern tíðan prófa að vera í þeirri stöðu þá myndið vita hvað hatursorðræðu er Akkurat. Ég tek það aldrei nærri mér eða ráðist á einhvern hóp sem ég tilheri en það að láta heilt samfélag ráðast á sér sem einstakling það alvöru hatursorðræðu Þetta var eins og það var eitthvað sem kom með dæmi hérna, í forsetakostningunum að það var eitthvað gamall kall sem að hérna, kvitta einhvers staðar á samfélagsmiðlum að hann, honum hugnaðast nú ekki að á bestastöðum væru sko tveir kallar að það veist, forsetafrúin væri kall sko, þetta væri nú ekki og þetta bara svona einhver eldri maður og það kemur bara öll hersingin á hann sko, þú veist, að nýðast á honum einum sko, þetta er, þá koma öll snjókornin og verða að snjóflóði, þú veist og, hefna, og það er, þú veist, þá er hann að lýsa einhverjum svona gamaldags viðhorfum gagnvart samkynhneigð sko, sem að er þetta, hefna, við veitum að það er ekki æskilegt, en come on sko, að fara að sparka í liggjandi gamlan mann að líka bara þetta, þú veist, einhvern veginn eins og núna með hérna, ég var aftur úti þegar hérna, það er, hérna, málaði eitthvað á regnbóðafánan hann í hverja að gera hvenær getum við komist á þann stað að verðum bara herðið ef það er eitthvað eitt fíbl að gera eitthvað svona getum við bara horta á hann sem eitt fíbl þetta er ekki eitthvað rosalegt bakslagi eitthvað bara þetta er bara eitt fíbl skilur. Og þú veist það eins með hennan kall ég ekki í sammála sem skoðunum hans og þetta eru kannski kjánalega skoðunir en þú veist þarf að vera ráðast á einhvern gamla mann fyrir að vera massnalega skoðunir skilur. Það væri rosalega gott ef að þessi stóri hópur fólks sem að tekur þátt í þessu myndi átta sig á þessu eins og þú ert að segja að, hérna, að þú ert að bölsótast yfir því að einhver sko tali illa með einhvern hóp en þeir eru alveg sama að þú einstaklingur sér tekin og gjörsanlega hakkaður af... En ég held að hluta því að mikið af fólki sem er þarna megin við línuna það er svo mikið að skilgreina sig út frá hópum og það er að skilgreina sig út frá hópum þannig að það geti skilgreint sig sem einhvers konar fórnarlamb sem á rétt árosalega miklu Af því á einhvern hótt finnst mér eins og við höfum, ég get ekki sagt fyrir hvað mörgum árum, fyrir kannski 10 árum síðan, höfum við verið komin á besta stað sem við höfum verið á í mjög langan tíma með að það var að byrja að hættaskipta máli hvort þú varst svartur eða hvítur eða gulur, það var að byrja að hættaskipta máli hvort þú varst að sofa í hó köllum með að konum, að bara allir drullu sama og ef einhverjum finnst arsnaðlega það þú sér þetta hommi, þá er hann bara kjánalur. Ef einhverjum finnst, hérna, ef einhverjum er rasisti, þá er hann bara hálfviti. En sama fólki og er núna vill vera að búa til þessa aðgreiningu upp á nýtt og er mest að tala um þessi bakslag, er fólki sem er að búa til aðgreininguna og er í raun og vera að búa til raunfrulegt bakslag. Algjörlega. Af því að við erum mikið verið að hugsa þetta. Við vorum komin þangað og erum þar alveg. Að þú veist, það er, rasismi er, sko, gjörsanlega, hérna, í, já, bara, ef hann er, hérna, til eitthvað, þá er þetta í mýflugumynd sem er, til rasismi á Íslandi. Ef það er að verða aukning í rasismi á Íslandi, þá vil ég meina að hluta þeim vanda, sé fólkið sem tók það á sig að vera kyndilberar góðs málstaðar, en eru búin að taka málstaðin í svo miklar öfgar, að þau eru jafnvel að búa til rasisma hjá einhverju misvelgefni fólki. Já, einmitt. Og með öllu þessu tali sko, hvað hvíti maður nefnir mikill viðbjóður og svo framvegis. Já, og einhvern hátt, svona, að því maður er búin að vera, eins og ég veit að þú þekkir eftir að hafa farið í gegnum ákveðna hluti, þá er búin að reyna að ná utanum. Og mér finnst svo sorglegt hvernig þeir sem hafa tekið sér það hlutverk að vera kyndilberar einhver sem er í grunninn góðum málstaðar, hvort sem það er kynferðisofbeldi gegn konum, hérna, mismunun gegn lituðu fólki eða hvað svo sem það er. Þetta fólk er að eyðileggja málstaðan sem það segist vera berestur. Já, einmitt. Með því að taka hennar málstað út í það miklar öfgar og gera alla að ógeðum og vondu fólki sem eru einhvern veginn ósamálaðir í einhverju öðru. Já. Að venjulegt fólk fer allt í henni að horfa á þetta, þetta er bara allt kjaftaði. Já. Það er engin rasismi til. Og þetta eru bara allar konur eru að ljúga sem að, nei, það er ekki þannig, sko. En... Þetta er hárrið. Skilur hvað er að fara. Algjörlega. Þetta er eitthvað neins og... Þetta á við í öllum þessum málum sem að, þú veist, hvað sem að er MeToo eða, hérna, þú veist, þú stiður bara barnamorð ef að þér finnst, hérna, tek dæmi, hérna, þegar var að vera að ráðast að fyrirtækinu Rapid sem er raunur íslenskt fyrirtæki sem að einhver Ísraelar eiga hlut í á samt alþjóðlegum fjárfestingarsjóðum og þú veist, og hérna, en er íslensk kennitala með íslenska starfsmenn og íslenska skatta og allt þetta. Átt að ganga þessu fyrirtæki dauðu og ef fólk sagði að herra byrjuð þetta, þá er þetta bara stuður barnamorð.
veist. Og hérna, það hjálpar ekki í málstæðinum þegar að þú kallaður stuðningsmaður barnamorða að ósekju. Einmitt. Og, og eins með, þú veist, me too, sko, þá bara, hérna, nöðguna menningar sinni ef að þú varst ekki til að taka fullan þátt í að ráðast að einstaklingum fyrir einhverjar óljósar sakir, þú veist. Og mér líður eða, sko, þú veist, ef að ég væri strategisti fyrir vókópin, þá myndi ég einmitt segja, passið ykkur þessu. Þið eruð að missa salin, sko. Þið missið salin eða þið farið á langt, sko.